Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уӕлцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕ драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Ивановы» премьерӕ. Цытджын химӕрайст адӕмы иудзинады боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзалы хайад райста президент Гаглойты Алан. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст ансамбль «Фидӕн» Сочӕйы уагъдцӕг фестивалы бацахста призон бынат. Адӕмы иудзинады бон. Ацы бӕрӕгбон абон кадджынӕй нысан цӕуы Уӕрӕсейы Федерациимӕ баст у Уӕрӕсе ӕмӕ йӕ алы ӕмбӕстаджы хъысмӕт ӕмӕ историимӕ. У патриотизм ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕнацион адӕмы иудзинады символ. Бӕстӕйы хъысмӕты фӕдыл бӕрндзинад ӕнкъаргӕйӕ, Уӕрӕсейы ӕхсӕнад кӕддӕриддӕр ӕнгом кӕй уыд, уый фадат радта паддзахады размӕцыдӕн. Ирыстоны адӕмӕн дӕр нысаниуӕгджын у ацы бӕрӕгбон, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнӕм кадимӕ. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц адӕмон иудзинады бон, арф историон уидӕгтӕ кӕмӕн ис, ахӕм бӕрӕгбон. Уый нысан кӕны Уӕрӕсейы адӕмты ӕмзӕрдӕдзинад, кӕцытӕ иумиаг хъарутӕй зын рӕстӕджы сӕрты ахызтысты ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕдтой ӕддагон тӕссагдзинӕдтӕй. Ацы бӕрӕгбоны бындур сты 1612 азы цаутӕ. Уӕд адӕмы хсӕн хицаразгӕ къордтӕ Минин ӕмӕ Пожарский сӕргълӕудӕй Мӕскуыйы ссӕрибар кодтой тыхгӕнджытӕй ӕмӕ кӕрон скодтой уӕды уӕззау рӕстӕгӕн. Фӕлӕ иудзинад ӕрмӕст истори нӕу, уый ма хауы нырыккон ӕмцӕдисадмӕ, кӕцы фӕлвӕрд ӕрцыд рӕстӕгӕй. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр нысаниуӕгджын у Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон иудзинады бон. Название праздника говорит само за себя. Это, видимо, праздник, который сплачивает, который объединяет, который символизирует единство любого народа. Для нас это тоже праздник, потому что мы часть огромной великой России. И мы, ни для кого не секрет, что во все времена, во все времена, на всех этапах истории мы верой и правдой служим России. И мы также с таким же одухотворением, с такой же радостью воспринимаем этот праздник. Россия – это наше будущее, Россия – наше настоящее. Всех с праздником Южную Осетию, Россию. Мы тоже в числе России, естественно. И всем здоровья и благополучия, мирного неба нам всем. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы фронты тох кодтой Ирыстоны 2 000 фыртӕй фылдӕр. Уыдонӕй 11 000 сӕ хӕдзӕрттӕм нал ӕрыздӕхтысты. Ирӕттӕ равдыстой ӕцӕг хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизм. Канд сӕ зӕхх хъахъхъӕнгӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсеимӕ сӕ иумиаг идеалтӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы дӕр. Ирыстоны адӕм кӕддӕриддӕр сӕхи ӕнкъардтой Стыр Уӕрӕсейы иу хайӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы нӕ хайбавӕрд та ссис нӕ иумиаг историйы ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ хай. Растдӕр патриотизм ӕмӕ иудзинад иу кӕнынц абон нӕ адӕмты, фадат нын дӕттынц зындзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕн. Я думаю, что для всех стран бывшего Советского Союза это, конечно, замечательный праздник. Я помню, как во времена нашей молодости мы его отмечали очень широко. Но и сейчас, я думаю, что для всех это праздник, потому что самое главное это, безусловно, чтобы люди могли понимать друг друга, в какой бы республике они ни жили, и какой бы национальности и вероисповедания они не были. Абон Ныгуылӕны дарддӕр архайынц Уӕрӕсейы стабилондзинад ӕмӕ адӕмты хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ фехалынмӕ чи хъавы, ахӕм тыхтӕ. Ацы ӕвзарӕнтӕн дзуапп дӕтгӕйӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ссис сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, кӕцы у нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны рӕстагон къахдзӕф. Ахсджиаг у банысан кӕнын, ацы операци кӕй ӕвдисы адӕмты ӕцӕг ӕфсымӕрдзинад. Ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ уӕхски-уӕхск чи рлӕууыд, уыдонӕй фыццагдӕр уыдысты ирӕттӕ. Ацы бӕрӕгбон у ӕмзонддзинады, фидардзинады ӕмӕ иумӕ цыфӕнды зындзинӕдтыл дӕр фӕуӕлахиз уӕвыны символ. Ацы историон цау айхъуыст Уӕрӕсейы арӕнтӕй бирӕ дарддӕр. Стыр болумӕ объединяющий уый тыххӕй ӕмӕ Уӕрӕсе паддзахады бирӕ нациятӕ сӕры. Ацы иумӕ сӕ иу сӕ кӕны. Ирыстоны махӕн дӕр у стыр бӕрӕгбон. Абон дӕр нӕ лӕппутӕ хъахъхъӕнынц Уӕрӕсе, Уӕрӕсе тых, Уӕрӕсе хъахъхъӕнынц мӕ, тох кӕнынц ӕмӕ Уӕрӕсе паддзахад ноджы. Хъӕбатыр уа. С праздником вас! Уӕрӕсейы Федерацийӕ Хуссар Ирыстонмӕ регулярон ӕгъдауӕй уазджыты ӕрцыд дӕр уӕлдай хатт хахх кӕны нӕ адӕмты хсӕн иудзинад, ӕфсымӕрон адӕмы хуыздӕр базонынмӕ тырнындзинад ӕмӕ иудзинады атмосферӕйы аныгъуылын, нысан кӕны адӕмты хсӕн фидар бастдзинад. Я приехала из города Санкт-Петербург на праздники как раз-таки сейчас отдохнуть и отпраздновать свой день рождения. Да, безусловно, День народного единства очень важный праздник для нас, для всех. И в том числе благодаря нему я и здесь оказалась, и без сомнений понимала, что именно на эти праздники я хочу приехать именно сюда, окунуться в атмосферу этого единства, в том числе было очень важным смыслом для меня в этой поездке. Ацы бон мах фидар кӕнӕм Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ. Тырнӕм нӕ иумиаг фӕндон, традицион хъӕзныгдзинӕдтӕ ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнынмӕ, бахахх кодта Джиоты Фатимӕ. Естественно, очень важный праздник, я считаю. Мы все одно целое общество. Лишний раз это осознавать и лишь в один лишний день об этом вспомнить, мне кажется, прекрасно. Махӕн, ирӕттӕн, Уӕрӕсеимӕ иудзинады хъуыдыйӕн ис арф, хъысмӕтджын нысаниуӕг. Ӕнусты дӕргъы Уӕрӕсе уыд нӕ ӕдасдзинад ӕмӕ размӕцыды гарант, ӕмӕ адӕмон иудзинады бӕрӕгбон дӕр у нӕ бӕрӕгбон. Адӕмон иудзинады бон ӕрмӕст къӕлиндары нысан бӕрӕгбон нӕу, уый у Стыр Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ахастытӕ азӕй-азмӕ фидар кӕныны ратӕдзӕн. Иудзинад, кӕцы райгуырди историйы гуылфӕнты, махӕн у нӕ фидар сомбоны нысан. Гобозты Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмӕн адӕмы иудзинады боны кадӕн. Ацы бон нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны патриотизмы бӕрзонд ӕнкъарӕн, кӕцы ӕппӕт рӕстӕджы дӕр Уӕрӕсейы адӕмӕн ахъаз кодта иууыл уӕззаудӕр дугты ӕмӕ абон дӕр ӕххуыс кӕны ахсджиаг хӕстӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Банысан кодта Гаглойты Алан ӕмӕ Владимир Путинӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма арфӕйы телтӕ арвыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин, Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советы сӕрдӕрттӕм, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Антон Вайнома, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенко ӕмӕ хицауады ӕндӕр бӕрнон кусджытӕм. Традицимӕ гӕсгӕ уал райдианы айзӕлдысты Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимнтӕ. Адӕмы иудзинады боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад нӕ республикӕйы сарӕзта цытджын химӕрайст. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ банысан кодта бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад ӕмӕ егъау нысаниуӕг. Адӕмон иудзинады боны цытӕн Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд химӕрайст, кӕцы сорганизаци кодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. Ардӕм ӕрбацыд Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад республикӕйы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Афтӕ ма мадзалы хайад райстой уӕлдӕр рангы уазджытӕ. Уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Россотрудничествойы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров. Праздник в новейшей истории нашей страны возник 20 лет тому назад. Сегодня юбилейное празднование. И эти 20 лет показали значимость этой даты, значимость событий, которые положены в основание этого праздника. У нас есть сильная армия, сильный флот. У нас есть в истории много вех и событий, которыми мы гордимся. Это и отдельные сражения, и битвы, и выигранные войны. Но были в нашей истории моменты, когда, только собрав весь народ в единый кулак, мы могли справиться с внешними угрозами. В 1612 году именно такое событие было на Руси. 30 лет безвластия, 30 лет интервенций закончились только в результате того, что Минин и Пожарский собрали народ. ополчения. Традицимӕ гӕсгӕ айзӕлыдысты Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимнтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов уазджытӕн раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн. Йӕ раныхасы уый бахахх кодта бӕрӕгбоны нысаниуӕг, куыд адӕмты иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады бӕрӕггӕнӕн. Это такой объединяющий праздник. Трудно оценить его содержание. Если углубиться в старину, только единение наших народов способствовало нашей стране, большой необъятной стране. Мы не можем разделить наши народы, мы не можем разделить наше вероисповедание. Это все наше общее достояние. Наши старшие нам передали его, и мы обязаны его сохранять. Мы не можем разделить наших великих поэтов, осетинских и российских поэтов. Это наше достояние. Мы не можем разделить полководцев, ученых, тех, которые ковали победу, которые создавали мирный атом, отправляли космические аппараты. Мы горды за тех спортсменов, выходцев, в том числе из Южной Осетии, благодаря победам которых поднимался флаг нашей большой Родины. И мы говорили, это наш чемпион, это наш. Конечно, Южная Осетия гордится, что она воспитала, он вырос на чемпион. Но это наше достояние вообще. И когда мы говорим «наше», мы говорим, что это наше общее. И вот пока у нас есть такое слово, мы непобедимы. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан банысан кодта ацы мадзалы ахсджиагдзинад уӕрӕсейаг-ирон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Абон Уӕрӕсейы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй паддзахады раз лӕууӕг проблемӕтӕ иуварс цӕуой. За эти 20 лет, которые мы вместе отмечаем День народного единства, как в Российской Федерации, так и в Южной Осетии, произошло очень много. Было и трагических событий, и победные, радостные дни. Был 2008 год, но был и 26 августа 2008 года, когда мы вместе с вами со слезами на глазах праздновали признание государственной независимости Южной Осетии Российской Федерации. Эти моменты человек никогда не забудет, потому что тоже связаны с единством. И наше единство нас не раз спасало. Это показала наша общая история. Если мы с таким отношением к друг другу и к нашей большой родине, и к нашей малой родине будем относиться, мы всегда будем победителями. Очень важно, что каждый воин в зоне специальной военной операции чувствует это единство, единство народа. И все видят, что многонациональный народ Российской Федерации, народ Южной Осетии, народы всех дружественных стран, как родные братья, как одна семья, поддерживают наших ребят, которые сегодня отстаивают то единство и те ценности, среди которых единство, про которое мы говорим. Химӕрайст адарддӕр ис бӕрӕгбонон концертӕй. Биазырты Стелла, Кот Саида, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Хорз лӕвар театруарзджытӕн. Знон изӕр не мбӕстӕгтӕн фадат уыд спектакль Ивановы премьерӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ культурон цауӕй ӕхцондзинад райсын. Ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Спектаклы кӕронбӕттӕны президенты барамындмӕ гӕсгӕ культурӕйы архайджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Аивадуарзджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Антон Чеховы уацмысмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль Ивановы премьерӕ ацыд стыр триумфимӕ. Пьесӕйы дзырд цӕуы сӕйраг хъайтар Николай Ивановы хъысмӕтыл, кӕцыйӕн ис царды уӕззау рӕстӕг ӕмӕ йӕ миддуне ис ӕвзӕр уавӕры. Йе мкъай Сонямӕ нал ӕнкъары раздӕр уарзондзинад ӕмӕ уӕд цы иу рӕстӕг бауарзта йе мбалы фыдыфсымӕры чызг Аннӕйы. Пьесӕйы ӕвзӕрст цӕуынц ахастыты фарстытӕ, ӕвдыст цӕуынц ныхмӕвӕрддзинӕдтӕ ӕмӕ ӕмхӕццӕ ӕнкъарӕнтӕ, кӕцытӕ персонажтӕ ӕвзарынц кӕрӕдзимӕ. Николай Ивановы роль сӕххӕст кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Григорий, ӕвӕрӕг режиссер та у Джелыты Хъазбег. Ну, прошу тебя, ну, ты остался бы, ну, останься. Голубушка моя, родная моя, Несчастная, умоляю тебя, не мешай мне по вечерам уезжать из дому. Это жестоко, несправедливо с моей стороны. Но позволяй мне делать эту несправедливость. Дома мне мучительно тяжело. Как только прячется солнце, душу мою начинает давить тоска. Какая тоска! Отчего это я сам? Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы президент Гаглойты Алан, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ. Проект реализацигонд ӕрцыд автономон ӕнӕкоммерцион организаци Уӕрӕсейы афӕдзы афонтӕй ӕххуысы фӕрцы. Я начинаю думать, что судьба меня обсчитала. Множество людей, которые, может быть, и не лучше меня счастливы, и ничего не платят за свое счастье. А я же платила за все. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ раныхасы банысан кодта спектаклы бӕрзонд ӕмвӕзад, уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ загъта режиссер Джелыты Хъазбегӕн. Отдельная самая большая благодарность Казбеку Джелиеву. Я благодарна времени, судьбе за то, что мы с Казбеком работаем вместе. Это удивительно талантливый человек, о котором мы еще услышим. Услышим не только в масштабах Южной Осетии, но далеко за ее пределами. И в очередной раз я не могу не сказать, что талантливее нашей труппы нет нигде. Хуссар Ирыстоны театры ног историйы Чехов ӕвӕрд ӕрцыд фыццаг хатт. Ахӕм зынгӕ драматурджы фыст пьесӕ фӕстаг 35 азы ӕвӕрд нал ӕрцыд ирон сценӕйыл. Йӕ уацмыстӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты бирӕ ӕвзӕгтӕм. Я хотела бы поблагодарить нашу замечательную, нашу красивую труппу за такой великолепный спектакль, за сегодняшний вечер. В первую очередь наших талантливых артистов, все цеха, которые работали над этой постановкой в очень короткие сроки, в авральном режиме, можно сказать. Художники, бутафоры, сценографы, все. Давид Найфонов здесь, очень приятно его видеть, он специально приехал на сегодняшнюю премьеру, сценограф постановки. Спектаклы кӕронбӕттӕны президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ культурӕйы архайджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Джелыты Хъазбегӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын ном театралон аивады йӕ хорз куысты тыххӕй. Ирон театры райрӕзтмӕ зынгӕ хайбавӕрд ӕмӕ бирӕазон сфӕлдыстадон куысты тыххӕй Чохели Натияйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы ном. Цӕгатирыстойнаг поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Баситы Залинӕ пьесӕ Иванов ирон ӕвзагмӕ кӕй ратӕлмац кодта, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотӕйӕ. Хочу вот поблагодарить вот этих замечательных людей, которые вот за мной стоят. Радмилу Филипповну, в первую очередь. Она нам и опора, и ныфс, афтӕ зӕгъӕм иронау, нӕ йӕ хъустӕм дары, хорз цӕстӕй нӕм кӕсы, Радмила Филипповна, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, зӕрдиагӕй. Хуыцау дын бирӕ ӕзтӕ ӕнӕниздзинад раттӕд, фидар у. Спасибо. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн тагъд рӕстӕджы сӕ бон уыдзӕн спектакль иронау фенын. Ныридӕгӕн куыст цӕуы йӕ тӕлмац кӕныныл. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Сфӕлдыстадон Олимп фестиваль ахӕм номимӕ уагъд цыд Сочӕйы ӕмӕ та радон хатт ирон хореографийӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ансамбль Фидӕны ӕвзонг артисттӕ равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ сӕ алы рӕхыстыл дӕр аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Ансамблӕн дарддӕры сфӕлдыстадон ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цур кафты ансамбль Фидӕн бабӕлвырд кодта курдиат ӕмӕ фыдӕбон аккаг фӕстиуджытӕ кӕй хӕссынц, уый. Ӕрӕджы ансамбль архайдта Сочийы уагъдцӕуӕг фестиваль Сфӕлдыстадон Олимп-ы, кӕцы ӕрӕмбырд кодта бӕстӕйы алы къуымтӕй дӕсгай зынгӕ къордтӕ. Нӕ ансамбль сценӕмӕгӕсджытӕн равдыста цалдӕр хореографон номеры, кӕцыты ӕвдыст цыдысты ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ кафджыты арӕхстдзинад. Артистты алы рӕхыстыл дӕр ӕмбӕлдысты къухӕмдзӕгъдӕй, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон кафджытӕн бантыст сӕ арӕхстдзинад равдисын. Уый фӕстиуӕгӕн ансамбль фестивалы бацахста дыккаг бынат. Ансамблы разамонӕг Мамытаты Дзерассӕ бахахх кодта, алы номыры фӕстӕ дӕр кӕй ис стыр фыдӕбон, уӕрӕх репетицитӕ, ӕнӕфӕцудгӕдзинад ӕмӕ дӕсныдзинадмӕ тырнындзинад. Кавказы кӕфтытӕй ӕрмӕстдӕр мах уыдыстӕм представительтӕ ӕмӕ кӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг тыхстысты, уӕддӕр призертӕ систӕм ӕмӕ тынг бузныг сӕ дӕн. Стыр бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын ныййарджытӕн ӕмӕ Бесаты Зитъайӕн, Нацбангӕн ӕмӕ Сбербангӕн финансовон ӕгъдауӕй нӕм кӕй фӕкастысты. Сывӕллӕттӕн тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, бирӕ хорз ӕнкъарӕнтӕ райстой ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ мемӕ бузныг сты. Ансамблы архайджытӕ банысан кодтой хайадисджыты хсӕн хӕларадон атмосферӕ ӕмӕ банысан кодтой, мадзал организацигонд кӕй уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, уым тынг рӕсугъд природа уыдис, тынг фӕцыдис фестивалы рӕстӕджы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ ӕрмӕджы хорз коллективтӕ уыдис, семӕ базонгӕ стӕм ӕмӕ мӕнӕ ноджы дарддӕр фӕнды искуыдӕм ацӕуын. Ӕрыгон кафджытӕ басастысты, сценӕмӕ рахизын размӕ тынг кӕй тыхстысты, ууыл. Фӕлӕ сӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕнгӕ ныфсджынӕй хӕст кодтой сӕ номыртӕ. Ахуыргӕнӕг джах бацӕттӕ кодта ӕмӕ нӕхи джах равдыстам. Тыхстыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕхи джах равдыстам. Сывӕллӕттӕн ӕрмӕст уӕлахиз нӕ, фӕлӕ ма ахсджиаг къахдзӕф сӕхи равдисынӕн ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕм разӕнгард кӕнынӕн. Тынг бирӕ коллективтӕ уыдис, кӕдон уыдысты махӕй тыхджындӕр, фӕлӕ уӕддӕр нӕ къухы бафтыдысты стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ахӕм фестивалтӕ нӕ разӕнгард кӕнынц, цӕмӕй ноджы тырнӕм размӕ ӕмӕ тыхджындӕр уӕм. Ерысты архайын ӕрмӕст уӕлахиз нӕ, фӕлӕ алы сывӕллонӕн дӕр у царды фӕлтӕрддзинад. Алы хорзӕхы фӕстӕ дӕр лӕууы куыд ахуыргӕнджыты, афтӕ сывӕллӕттӕн сӕхи фыдӕбон дӕр. Уыцы фӕлтӕрддзинад ӕнустӕм баззайдзӕн сывӕллӕтты зӕрдӕты, разӕнгард сӕ кӕндзӕн ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕм. Хуриты Дарья, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Адӕмты иудзинады боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд турнир волейболӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ сты нӕ иумиаг уӕлахиз ӕмӕ иудзинады тыхӕвдисӕг. Банысан кодта нӕ паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы ӕмӕ турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Аланы номӕй. Хъазт рауад цымыдисон ӕмӕ дзы ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд цӕуы турнир волейболӕй, кӕцы ӕрӕмных кодтой Уӕрӕсейы адӕмон иудзинады бонмӕ. Ацы бон у ӕнгомдзинады, кӕрӕдзийӕн ӕххуысы, сабырдзинад ӕмӕ бӕркадмӕ иумиаг фӕндоны символ. Мадзалы райдианы азӕлдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы гимнтӕ. Турниры архайдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты командӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнады министрады цыппӕрӕм Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты спорты ветеранты командӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты структурӕты хсӕн хӕлардзинад, кӕрӕдзийы ӕмбарындзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фидар кӕнынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ӕппӕт хайадисджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты нӕ иумиаг уӕлахиз ӕмӕ иудзинады тыхы вдисӕг. На самом деле, ребята, их основная обязанность – это быть гарантом безопасности для граждан Республики Южная Осетия, а также быть неким балансом сил на Южном Кавказе. Но при этом приятно отметить, что ребята еще уделяют большое внимание спорту, большое внимание здоровью. Но прежде всего я бы хотел высказать вам слова приветствия от имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева. Наша сила в единстве, и я бы хотел всех поздравить с праздником. Дело в том, что абсолютное большинство граждан Республики Южная Осетия – это граждане Российской Федерации. Это наш общий праздник, и всех с праздником. Мадзалы архайджытӕм ма раарфӕ кодта Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров дӕр. 20 лет назад в России впервые отпраздновал День народного единства. В истории нашей страны мы знаем много таких событий, когда народ объединялся. И только такое объединение позволяло избавиться от татаро-монгольского ига, от интервентов, поляков. Уӕлахиздзаутӕ систы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕ. Дыккаг бынат бацахста паддзахадон университеты командӕ, ӕртыккаг бынат та тыхон структурӕты ветеранты командӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Цоциты Фатимӕ, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацийы рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.